Ensemo y'abamenyi kurwa somo cyo Keroka bagenderete kurera serikali ye county ya Kisii akurigereria engana yo boibi yo genderete ko enekiwana bwo kina sekerengo kigoro ase ensemiyo egati y'abamenyi abo abwanene babire bakuiberwe ibintu byabo nigo bagikeire gekoreke gose bikore byo boibi naote babuna nigo serikali wente kubekemero biresaine yo ko enekia buna babire bagokora ebikore Amarie tanshadra kogato ose endikine ya mumanya kana tuna mecha timba yard ose kamwana one biasara tu twakana ebyo koni kibao twachweli twani kibao cha Mombasa ku Nairobi na Keroka ona unfortunately na wayabete bati emberi tukuri ya Jumatano gutko tare 19 tukainoke mirimo bia ciarenge jinsa isano ibere gacia butuko ngokira gango tawo nganyora kuona abantu bachire nyomba gafura bakanyora kondaire bagonturwani korende nawe bwadi chianga chi uniform ya police ya AB ngojikoligereri ngonyoro yo mona amachiri kumumanya rende lieta umwana ya muno mu senior chief Kennedy Ndege ngojikomuringa ratingo mwato kyaro baze ngoro bangine biyoge binene mioro ne bunduki barosti apono ke yemete ngo chigotaba kururange timo mumuro yo bomojibo ko ngake yo munu ngojikobori elia kabero chuma babugata bakombete nyirire kolia okaboko gokobe kurwa burende nganyora bambuire gendo ngerinda akore bayigire saba nyomba babegete chianga makarabe chioka korendo obwo mugambya na babegete keroni bakekoranga ni kyomo chief uniform chionzi full bati embe na banyarete ko hira kibaya kiguru kweri busarasi na 3 na siringi 60 chiarenge getanda muturogoro komenta na inganya bago esimingo na yalengo murere mesa bago sabe pin number ya mpesa nkoba kibaya chiarenge mpesa image yarenge 8,641 bakamanya uchirusi chionzi bakafurisira nikikaba chionzi ya toto siringi 9,700 kurwabo bakoire simie yo bakobwata bakobogorie chianga bikoroto bagoza begibumbo kigari bagana bagwo bisimashini cyujo cyarengo isato bagonzi babu amagoko n'amagoro bakogenda kongo mane cyose gwesi bora amagoro kanyaganya amagoro waye kaboko baba kuna bonzi birengo kikupinya kango nyora ba mu muro yibo mugambi kini kururi tangani na fami yetu ene round ya kabere tangani kera fami yetu egari ya tutwe wendi screen ya na tibacheti ko muikera ogo sabakwane noko abaire te machine ntuta dimanga na besa kabaira nichi machines chionsi sato para ubenda ko ibintu byabo ntutu enderere mirimo buna kawaida bodo gusaba kwane ekorego chia serikali oborede bwanyaka bo gotingu chinse mo chionsi ligere abanyabiasara bonse batwara omurembe n'abana inji bonse kwa chumura onde naende tajinya gwacherera na goikera twanyaka batugwacherera ruga tirani yane bangwanja bandu ramurete chimashini bamwire ni chimashini agendera ko gasiaye kwa sababu naomba leo afanyikazi hivyo na wale more than 10 na wabachane ndio wale